Reka mbasuhuze kandi mbifurize kugubwa neza no kugira igitondo giherekeye itariki ya 9 z'ukwezi kwa gatatu umwaka 2026. Tuje mu makuru yacu ya mbere muri iki gitondo, aho turi buze kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikomeye kandi zikurikira. Ariko mbere y'uko ninjira mu buryo bw'ingenzi, reka mbanze mbamenyeshe iyi nkuru ku kibuga cy'indege cya Njeri. Ngira ngo ni ikibuga mpuzamahanga cya Kinshasa. Hanga haravugwa igitero cy'indege ya kamikazi, drone ya kamikazi yari igambiriye kwitana Perezida Felix Antoine Tshisekedi kuri kino kibuga cy'indege ubwo yarahasesekaye. Iby'iyo nkuru ndacyanabikurikirana, ariko ayo makuru nayo arimo aravugwa yuko icyo kibuga cy'indege cyagabweho igitero. Andi makuru arimo aragaragara muri iki gitondo ni uko b'abasirikare 4 b'u Rwanda bafatiwe ibihano ba RDF. Amakuru nuko Leta Zunze Ubumwe za Amerika yamaze gutegeka imiryango yabo yuko bahawe iminsi itarenze 30 yo kuba bamaze kuzinga utwangushye bagasubira iwabo i Kigali. Hari amakuru azindutse muri iki gitondo tugiye gukomerezaho, aho ingabo za FARDC ndetse na Wazalendo, ubwo ni Igbo Force, bavugwa yuko baraye ijoro ryose bataka umujyi wa Goma. Amahirwe menshi rero mushobora kuza kujya kubona mukabona ibintu bihinduye isura muri iki gitondo cy'itariki ya 9, ubundi aho ibintu bigereye. Wala bawe bozomona bazaba soda ya General Mutayomba bazana ba deteni batu oyo bakanga bakina bitumba bitonde bozomona bangwawa bazaki ba ilima ya M23 mais aboye bazali na maboko ya gouvernement ya le Wazalendo ya ye moko General Mutayomba muya pare konde yango ikangaki batu bozomona ngwawa boye bake sikoyo esika bakonzi bazali to baye baningisa na bango yango wana ozomona bafande bazawana ye moko machine ye moko azawana bake ko tika bango sikoyo na bakonzi musu bazasima bozela bozomona bango wana amoni ba escort ya mokonzi deja bazoya deja bazopusana deja. Omuni ba mibali ya makati yo bazokanga penza ba M23 bazolanda bango bazokanga bango lokola banyama na kati ya zamba. Ya mvuma ye moko general ye moko nde penza azokende alobi akotikana na nakute. Ifo akende sika munguna azali penza kanga ye moko. Ye atinda ka basodate ye moko akenda ka sur les lignes ye moko alanda ne makambo ezoleka. Basoda na bazoya nde bazoya 32 basoda bazama kasi. Basoda ya Bulamatari. Mokonzi moko epe azopusa na azoya penza. Mokonzi wana azoya. Ye atina ka basoda te ye moko penza na fro. Ye moko. Samu zera. Bango wana bazoya bakonzi nyonso wana bazoya. Bazoleka moko na moko. Bakesiko kotika bato wana esika bakonzi bazalipo ningisa na bango yebana. Bakonzi mo ba décider. Mwana ozawana courage commando. Amuswana ba jeune penza ba jeune bazobundila mboka ndewe ba jeune bango wana. Merci beaucoup courage commando bakonzi bazoya. Bakonzi ye moko general ye moko afande bilikoriko binga pena kotika la te photo landela M23 to komisa ina suka ye moko general bilikoriko. Salut general. Courage afande. Merci. Courage. Bosa la musala bo batela mboka. Merci chef. Bango yo courage commando. Kazinga charge face mabe aza abeta mabe. Kazinga moto Simba. Bien awa to akazinga tozwi kazinga banini. Masasi ngwana masaka ngwa talaka liboso guda tozawa kazinga nde yango omboka kazinga o boyoka ka yango kazinga nde mboka kazinga ngo yango omoni volcan moto plus konga match à retour volcan plus konga match à retour bien Gouda. Obeta nyama réglementaire. Simba bien Gouda. Malembe loboko ne. Mama 23 nta hantu isigaraye. Nta n'ahantu isigaranye, nta n'ahantu isigaye. Ibyisigaye byose
ni ibintu biri aho ngaho nyine byo gutera udutero shuma gusa turi aho ngaho. Ni mu gihe kandi perezida w'u Rwanda Paul Kagame we yamaze gukurira abantu inzira ku murima, yatangaje yuko u Rwanda rutazigera ruva muri Kongo. Ibyo nkuru ndaje tubirebere hamwe uko byifashe. Ku rundi ruhande amakuru yandi agaragara ni uko kuri iki cyumweru ahagana ku isaha saa 11 habayeho ikibazo gikomeye cyane mu nteko nshingamategeko ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, bagiyemo bariga ku kibazo kijyanye n'imishinga ibiri kabuhariwe, umushinga w'amahoro hagati y'u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ndetse no guha uburenganzira Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu buryo bwuzuye kandi bwemewe n'amategeko gutangirira gukorera ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo muri ya mishinga yabo karundura. Ibi ndetse n'ibindi turaza kubigarukaho, ariko reka mbere ya byose mbifurize kugubwa neza no kugira igitondo gihiri. Reka mbere kuri iyi nkuru, ni inkuru imeze ite? Haba mu mazi, haba ku butaka, haba mu kirere, inyeshyamba za M23 zirimo zirakubitwa umusubizo. Amakuru akavuga yuko umugabo witwa Lieutenant General Emmanuel Rusangiza aka Sultani Makenga yari abafitiye akamaro gakomeye, kandi ngo yari umwe mu nkingi za mwamba zabo. Kugeza kuri uyu munota rero mubona birimo birabavangavanga, bikaba barimo barakubitwa recto verso, bakubitwa hirya no hino, aho bageze hose bakubitwa inshuro. Ni icyerekana icyuho cy'uyu mugabo. Uyu mugabo agihari ntago bari bamerewe gutya, agihari ntabwo Masisi yinjirirwaga kuri aka kageni. Bityo rero ngo bazamenya yuko yari umuntu w'ingenzi kandi yari inkingi ikomeye muri bo. Kumutakaza bisobanuye ikintu kinini. Ibyo ni ibintu byumvikana. Murebye uburyo ki FARDC ifite umuvuduko n'umurindi uremereye hano muri Kivu y'Amajyaruguru, by'umwihariko muri teritwari ya Masisi, uhita ubona yuko hari ikintu cyabaye, kandi ugahita ubona yuko hari ikintu kidasanzwe. Ngira ngo abantu mukomeje gukurikirana zino video mwabonye yuko Wazalendo yamaze kurya karungu, barimo barihuta. Ngarutse kuri ya nkuru navugaga, perezida w'u Rwanda Paul Kagame nuko ngo arabona ko atakwemera kuvana ingabo ze muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, aho yabitangaje ubwo yakiraga ku meza bamwe wa diplomate. Kimwe mu ijambo yagarutseho rikomeye nuko yavuze ko ngo ingamba zabo zo kwirinda ngo no kwirwanaho zitazigera zivaho igihe cyose FDL ikibarizwa mu mashyamba ya Kongo. Abasesenguzi nabo ku ruhande bakagaragaza yuko ukurikije uburyo ki FDL yasobanuwe n'uburyo ki Olivier Nduhungirehe yagiye ayigarukaho, yamaze kwerekana yuko FDL ari amabuye ya Kongo. Ubwo rero mu gihe umutungo wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo uzaba ukiri munsi y'ubutaka bwayo utarahashira, ibyo gukuraho ingamba z'ubwirinzi byo ngo babyibagirwe. Ubwo niko nabivuga. Mu itangazo rimwe, Perezida Kagame arega ubuyobozi bwa Kongo ko bwakoze politike kandi bugaha inkunga n'amafaranga imitwe yitwaje intwaro yitwa ngo FDLR, ndetse agatangaza ko uyu mutwe ngo wahujwe n'imiryango ya gisirikare ya Kongo, kandi ko ubu ngubu ukorana nabo nta bwoba. Akagaragaza yuko FDLR yamaze ngo kwivanga mu gisirikare, ndetse yahawe ubwenegihugu abandi bakajya mu buyobozi bw'igisirikare cya FARDC. Kubw'iyo mpamvu akavuga yuko rero ubu ngubu wamaze no kuba warahawe. Ariko ngo ku rundi ruhande, iki ni ikinyoma kuri uyu muryango, ngo ndetse ni ikinyoma yashyize mu muryango mpuzamahanga wose, ndetse uyu munsi wa none ukaba utacyemera ibi birego. Ibi birego si bishya, ni ibintu bisanzwe bikoreshwa na Kigali ngo kugira ngo ishimangire ko hari mu Rwanda, ngo kugira ngo ishimangire ko u Rwanda ruri muri Kongo kandi rufite impamvu yumvikana. Ibi bikaba bifitanye isano n'uburyo ngo bwo guha umutekano mu by'ukuri igihugu cy'u Rwanda, ariko ngo bikagaragaza ibyifuzo byo kwagura ubuyobozi bwabo mu burasirazuba bwa Kongo. Muri uru ruhande biragaragara ko nubwo habayemo iterabwoba ry'ubuyobozi n'iby'umuryango mpuzamahanga wavuze, u Rwanda rukomeza kwanga kandi gukura ingabo zarwo bikangiza cyane ibyiringiro by'amahoro n'ubwigenge mu karere k'ibiyaga bigari. Niba nta gikozwe cyangwa ngo gihinduke,
ingabo z'u Rwanda zizahava ku neza cyangwa ku nabi. Ngaho da, ntabwo byoroshye. Ibyo nababwiraga rero ku mugoroba w'ejo nibwo twabwiraga yuko ingabo za Kongo zamaze kwinjira ku birometero 20 uvuye i Goma, kandi zikaba zisa n'izitegura kwigarura umujyi mukuru. Perezida Paul Kagame ashobora kuba adafite uko yabigenza uretse kuvana abasirikare be ku butaka bwa Kongo, kuko benshi muri bo ngo barimo barapfa kubera ibisasu by'indege zitagira abapilote, kandi ntabwo ziteguye guhagarara igihe icyo ari cyo cyose bacyumva cyangwa bagihumurirwa n'aba basirikare bakiri ku butaka bwabo. Ntabwo mbizi, biraza kugorana. Hashize amezi arenga 2 umugabo witwa Didier Nanga Irani, akaba mwene wabo na Nanga, afunzwe ngo ataburanywe mu rukiko. Akaba yarafunzwe n'iyi kampani yitwa Anari ngira ngo ni ikigo cy'igihugu cya Repubulika Demokarasi ya Kongo gikorana na DEMIAP mu bigendanye n'ubutasi. Kuko amakuru abivuga, bikavuga yuko ngo yafunzwe kubw'uko ngo afitanye isano na Colonel Nanga. Ikindi hakavuga yuko ngo uyu mugabo uretse we ngo abenshi bo mu muryango wa Colonel Nanga bagera mu majana bose bamaze gucakirwa. Kubw'iyo mpamvu rero bikagaragazwa yuko ngo yaba ari impamvu ya politiki, uyu muryango bakomeze kwitabwaho n'ibi bigo bikorera mu ibanga bikora ubutasi muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Abenshi ngo muri bo bafungiye muri gereza ya Ndoro ndetse n'Amakara, ngo kugirirwa nabi ngo k'umuryango w'abavukana na Colonel Nanga ngo ni kubw'impamvu za politike, ngo kandi ibyo ntibyemewe. Ariko nawe nyine urabyumva, niba Colonel Nanga ashyigikiye inyeshyamba ndetse akaba ari umuyobozi wazo, ntabwo byabura yuko babura gukeka ruraso y'abafitanye n'aba ngaba. Ngira ngo ahubwo niba hari n'abari mu buyobozi bwa Kongo, aba ngaba bakaba baramaze kuba bakurwamo ndetse bagashyirwa habo by'umwihariko, nk'uko nyine ino nkuru ibitangaza.